Part masa amatada masi amada fresh water oil, masi amadana saline oil, masi Caspian Sea hariba samudra manba part asida thoi. Masigi awang thangba saruk asi theli fresh water oil aduga kha thangba saruk asina luthai aduga saline oil. Ngasigi video asida Malemgi Khwaidagi Chaoba part makhal tara khangminasi. Number 1. Caspian Sea. Masigi Park Chaoba asi 1,43,200 square miles natraga 3,71,000 square kilometers ni. Caspian Sea asi aikhoigi arta Khwaidagi Chaoba inland water body ni. Masigi maming asina samudra malabasu samudra amadi natte tasengna masi lake amani maramdi masina ocean amatada connect taude. Lake asina country manga konsilli. Country sing adudi Russia, Kazakhstan, Turkmenistan, Iran amadi Azerbaijan ni. Masigi size asina atopa lake singbu pikna uhalli. Lake asina lake superior gi area dagi saruk mari hena chawi. Lake asi salty oi adubu ocean water gi saline oiba changi saruk ahum thokpagi ama khaktani. Lake asigi awang thangba saruk asi theli amadi fresh water oi aduga kha thangba saruk asina luthai amadi saline oiba heli. Number 2. Lake Superior. Masigi Park Chaoba asi 31,700 square miles natraga 82,100 square kilometers ni. Lake Superior asi surface area gi matung inna Khwaidagi Chaoba freshwater lake amani. Masi US amadi Canada gi marakta lei. Lake asina Minnesota, Wisconsin, Michigan amadi Ontario bu konsilli. Lake Superior asida world gi surface freshwater gi saruk 10% di lei. Average oina part asigi aruba asi 483 feet natraga 147 meters ni. Adubu part asigi Khwaidagi aruba asi 1,333 feet natraga 406 meters ni. Masida laiba ising asi chahi chupa ingduna lei. Number 3. Lake Victoria. Masigi Park Chaoba asi 26,600 square miles natraga 68,800 square kilometers ni. Part asi surface area gi matung inna Africa gi Khwaidagi Chaoba part ni. Amadi wall asida Khwaidagi Chaoba tropical lake amasuni. Masi Uganda, Tanzania amadi Kenya gi marakta lei. World gi Khwaidagi Chaoba part ayambadi lui adubu Lake Victoria asidi theli. Average oina masigi aruba asi 130 feet natraga 40 meters khaktani. Part asina White Nile hariba turel asibu hinghalli amadi mafam asida lairiba miyoi 30 million asina hingbada mateng pangi. Number 4. Lake Huron. Masigi Park Chaoba asi 23,000 square miles natraga 59,600 square kilometers ni. Lake Huron asi Great Lake singi manungda anisuba Khwaidagi Chaoba amani. Masina Michigan amadi Ontario ga tainana lei. Part asina Lake Michigan amadi Straits of Mackinac ka samnahali. Lake Huron asi Great Lake singi manungda Khwaidagi sangba shoreline lei. Masida 30,000 island hena lei. Island singi manungda Manitoulin Island hariba asi part amagi manungda leiba world gi oina Khwaidagi Chaoba island amani. Lake Huron gi aruba asi average oina 195 feet natraga 59 meters ni. Masigi Khwaidagi aruba asina 750 feet natraga 229 meters ni. Number 5. Lake Michigan. Masigi Park Chaoba asi 22,400 square miles natraga 58,000 square kilometers ni. Lake Michigan asi US da leiba Great Lake singi manungda Khwaidagi Chaoba amani. Part asina Illinois, Indiana, Wisconsin amadi Michigan bu konsilli. Chicago amadi Milwaukee na part asigi nungchup thangba mapal da lei. Part asi yamna lui. Masigi Khwaidagi luba jaga asi 925 feet natraga 282 meters phawbani. Part asina fresh water gi volume yamna chauna store tawi. Part asigi mapal singda tourist yamna koiba lai. Number 6. Lake Tanganyika. Masigi Park Chaoba asi 12,700 square miles natraga 32,900 square kilometers ni. Lake Tanganyika asi surface area gi matung inna Africa gi ani suba Khwaidagi Chaoba part ni. Part asina
country mariga tainana lay. Country sing adudi Tanzania, Democratic Republic of the Congo, Burundi amadi Zambia ni. Part asigi khwaidagi luba mafam asi 4820 feet natraga 1470 meters phawbani. Masi Lake Baikal gi mathangda walgi oina anisuba khwaidagi luba part amani. Part asina volume de yengbada walgi apunba fresh water gi saruk 16% di store tawi. Part asigi manak nakpada leiba miyoi singna nga phaba amadi chathok jasin tawbada khudong chaba yamna phangi. Number 7. Lake Baikal. Masigi pak chawba asi 12,200 square miles natraga 31,500 square kilometers ni. Lake Baikal asi wal asida khwaidagi luba amadi khwaidagi lidaba freshwater lake ni. Part asi Russia gi kha thangba Siberia da lei. Masi chawrakna chahi million 25 muk sure. Masigi aruba asi 5,387 feet natraga 1,642 meters ni. Great Lakes pumnamak punsin badagi Baikal dana henna ising phangi. Part asi mountain singna koisilli amadi chahi amada tha mangadi ungumna phamjinduna lei. Part asida mafam amatada phangdaba species lising ani gi mathakta lei. Makhoi sing adugi manungda Baikal sil asisu amani. Number 8. Great Bear Lake. Masigi pak chawba asi 12,100 square miles natraga 31,300 square kilometers ni. Great Bear Lake asi Canada da leiba part singi manungda khwaidagi chawba part amani. Part asi Arctic Circle gi hek makhada Northwest Territories da lei. Masi chahi tangkhai mukti phamjinduna lei. Part asigi khwaidagi luba mafam asi 1,463 feet natraga 446 meters phawbani. Part asigi akoibada leiba mafam sing asida mi yamna tade amadi chawkhatpagi thaksu yamna nemli. Mafam asigi pristine condition na maram oiraga UNESCO na mafam asibu biosphere reserve oina lauthokre. Number 9. Lake Malawi. Masigi pak chawba asi 11,400 square miles natraga 29,600 square kilometers ni. Lake Malawi asi Lake Naisa haina su khangnei. Masi East African Rift System da leiba khwaidagi kha thangba saruk da leiba part amani. Masi Malawi, Mozambique amadi Tanzania ga thangnana lei. Masigi aruba asi 2,300 feet natraga 701 meters ni. Part asida mafam amatada phangdaba species 700 hena lei. Lake Malawi gi wamoiba amadi clear oiba ising asina tourism da yamna khudong chahali. Part asigi akoibada mi yamna kungna tai. Amadi community kaya mukna part asida nga phabagi thabak amadi irrigation gi thabak tawi. Number 10. Great Slave Lake. Masigi pak chawba asi 11,000 square miles natraga 28,600 square kilometers ni. Part asi Canada gi anisuba khwaidagi chawba amadi North America gi khwaidagi luba part amani. Masina Northwest Territories ta lei. Part asigi maming asi Slavery First Nations ki miyoi singdagi lauraga thonkhibani. Masigi aruba asi 2015 feet natraga 614 meters ni. Masina US ta leiba part khudingmaktagi hena lui. Part asi chahi amagi ayamba saruk unna kupsinduna lei. Aduga masi Mackenzie River gi saruk amani. Masina maruoiba freshwater reservoir amagi mathau tawi.